Tere päevast! Täna räägime ekstreemum ülesannetest ehk siis ülesannetest, kus on vaja endal siis teha funktsioon ja siis leida selle funktsiooni maksimum või siis miinimum. Nii et natukene erineb sellest tavalisest ekstreemum ülesandest, kus funktsioon on siis ette antud. Nii et hakkame siis need asju vaatama. Ja esimene ülesan on selline, kus meil on ristkülik, ristküliku kujuline pleki tahvel ja nüüd siit nurkadest tuleb välja lõigata tükid. Vaat, kui me nurkadest lõikame välja ruudujõulised tükid, siis jääb alles meil üks pleki tükk ja kui me need servad murram üles, siis me saame pealt lahti see karbi. Nii et me seda asja võime ette kujutada, aga siis ma panen need jooned nüüd paika siin, teen vaba käega, et lõikame ära siis ruudud, vaat sellised ruudud lõikame ära. No siit teiselt poolt ka siis. Nii et kriipsioonega vaat need tükid lähevad siit välja. Noh, veidi kõverad need jooned on, aga pole tähtis. Me ei tea nüüd selle ära lõigatava ruudu külge, külje pikkust. Ja no kuna me seda ei tea, siis me tähistame ta x-iga. Nii et see olgu siis x sentimeetrit, siin ka x sentimeetrit. No igal pool mujal samamoodi. Nii et siin ka x ja siin ka x ja siis siin ka. Mis siis põhjaks jääb? No vaat siis põhi näete tuleb siia, jah? Näete, see on selle karbi põhi siis. Ja selle karbi kõrgus ilmselt on x, eks ole, sest me need, vaat selle serva siit murrame siis üles. Nii et kõik need neli serva murrame üles, saame karbi. Aga ruumala on ju põhja pindala korda kõrgus. Ristahukal, eks ole, nii et tegemist on ristahukaga idee poolest. Küsimus on, et kui suured on siis või pikad on siis põhiservad. Ja? Kõigepealt meil on öeldud, näete, et 50 korda 80 on see plekitahvel, nii et siin on siis esialgne pikkus on siis 80 sentimeetrit, siin 50. Nüüd kui ma võtan siit selle x ära ühelt poolt, et teiselt poolt võtan ka x ära. No ilmselt jääb mul 80 lahutada 2x-i ja teiselt poolt siit nüüd jääb siis 50 lahutada 2x-i. Nii, 50 miinus 2x-i. Ja nüüd siis, mis saab? Põhjapindala. No põhjapindala on siis 80 lahutada 2x-i korda 50 miinus 2x-i. Ja selle karbi kõrgus on x. Nii et me saame selle ruumala funktsiooni nüüd, mis sõltub x-ist, saame siis sellisena, et x korda 80 miinus 2x-i ja korda 50 miinus 2x-i. Nii et selle karbi ruumala sõltub siis sellest ära lõigatava ruudu küljest x. Ja nüüd tuleb siis siin ilmselt see funktsioon teha nüüd korda, selles mõttes, et siit nüüd me tuletist võtma otse kohe ju ei hakka. Siin on ju tegemist korrutisega, nii et panen väikse pausi peale ja iga üks nüüd, kes siin siis on parajasti, teeb siis selle korrutamise ära, teeb selle asja nüüd korda, nii et panen siin väikese pausi ja teeme selle korrutamise ära. No ja kes nüüd selle korrutamise ära tegi, siis pidi saama sellise tulemuse, et tuleb 4x kuupi, siis lahutada 260x ruutu ja pluss 4000x. Nii, see on nüüd see ruumala funktsioon. Ja kuna me otsime nüüd selle karbi suurimat mahtu, ehk siis ruumala maksimumi. No näete, siin on ju kirjas, jah?
siis järelikult võtame siis selles funktsioonis tuletise ja otsime selle funktsiooni maksimum kohta ja pärast me arvutame välja siis maksimumi. Nii et võtame siit tuletise. No see tuleb meil siis 12 x ruutu, siis oleb 520 x ja liita 4000. Ja. Nii, see on nüüd tuletis. Paneme tuletise nulliga võrduma, nii et leiame siis selle funktsiooni ekstreemum kohad. 12 x ruutu, lahutada 520 x. Plus 4000 ja see kõik võrdub nulliga. Nii, nüüd jällegi väike paus ja leite siis selle ruutvõrrandi lahendid. No ja selle ruutvõrrandi lahendid tulevad siis x1 on 10 ja x2 peaks olema siis 33 tervet ja 1 kolmandik. Ehk siis 100 kolmandikku. Nüüd hakkame muidugi vaatama, et ega meil see 33 1 kolmandikku nii kui nii sobida ei saa. Sest vaadake, me ei saa sellist ruutu lihtsalt välja lõigata, mille külje pikkus oleks 33 1 kolmandik sentimeetrit. Sellepärast lihtsalt sellest 50 sentimeetri pikkusest küljest meile lihtsalt ei jätku. Aga teeme siis joonis ja vaata ära, mis tüüpi ekstreemum kohtadega meil siis tegemist on. Nii et märgime need kaks x-i väärtus ilusti siis x-telje peale ja vaatame 10, 33, 1 kolmandik. No tuletis funktsioon, näete ruut funktsioon, parapool avaneb üles poole. Nii, kasvamine läheb üle kahanemiseks ja siis läheb uuesti üle kasvamiseks. Kasvamine läheb üle kahanemiseks, järelikult selle koha peal on maksimum koht selle funktsioonil. Nii et siis x maksimum on 10. Nii et kui x on 10, eks see ära lõigatava ruudu külje pikkus on 10 sentimeetrit, siis see karbi ruumala peaks olema võimalikult suur. Ja kuna nüüd küsitakse karbi suurimat mahtu, no ega meil midagi muud üle ei jää, siis võtame lihtsalt, paneme selle leitud 10 siia ruumala funktsiooni ja arvutame selle karbi ruumala. Nii et ma paneks hea meelega selle 10 siia üles, siis mitte siia. No vahet ei ole, ükskõik, mõlemad pidi tuleb välja arvutada. Nii et paneme 10 siis ruumala funktsiooni ja arvutame selle asja ära ja vaatame, mis meil kokku tuleb siis. Nii et siis selle karbi suurim ruumala on siis 10 korda, miks on 10? No 80 võtame 20 ära, on 60. Ja, ja 50 võtame ära 20, on 30. Nii et saame siis 6 korda 3 on 18 ja siia tuleb siis 3 nulli lõppu. Nii et nii palju peaks olema siis kuup sentimeetreid. Ja kes tahab selle teha siis kuup detsimeetriteks, palun väga, siis üks kuup detsimeeter on 1000 kuup sentimeetrit, ehk siis võib kirjutada ka vabalt siia 18 liitrit või 18 kuup detsimeetrit. Nii et no selline klassikaline ülesanne näete, et kus siis tuleb lihtsalt pleki tahlist jah nurgad ära lõigata, nii et elimineerime need neli tükki siit. Nii, ja edasi on juba lihtne. Edasi näete, tuleb ruumala, põhjapindala korda kõrgus. Noh, põhiservad saame kätte, kuna alguses on 80 ja 50, aga me lõikame ära mõlemalt poolt x-i. Siis aru saada, miks on siis 80 lahutada 2x ja 50 lahutada 2x. Karbi kõrgus on x. Ja edasi pole midagi teha. Nii et kui selle kohta on küsida, siis seda võib ju teha.
Aga lähme siis järgmise ülesande juurde. Nii, loeme teksti läbi. Meil on tegemist aknaga, mis on ristkülik. No see aken on siin. Ja tal on veel üleval osas, on ülemises osas on siis võrdkülgne kolmnurk, korrapärane kolmnurk. Akna ümbermõõt on 3 meetrit. Ja nüüd kui pikk peab olema alus, et akna pindala oleks siis võimalikult suur. Ja? Hakkame mõtlema, kus me selle X-i paneme nüüd. Et kuidas me selle siis selle, noh, jut on nüüd pindalast, meil on vaja pindala funktsioon saada. Küsimus on akna laiuses. Näete, kui pikk peab olema ristküliku alus? No tähistame selle X-iga siis. See on akna laius. No siis on siin ka X muidugi. Ja kuna siin üleval on võrdkülgne kolmnurk, siis on siin ka X ja siin ka X. Nii. Ja nüüd vaatame. Ümbermõõt on 3 meetrit. Vaat nüüd tekib küsimus, aga kui palju siis siia jääb? Kui suur saab olla selle akna kõrgus? Ja? Nii, seda, vaat seda X-i me siin ümbermõõdu arvutamisel loomulikult arvesse ei võta. Nii, et hakkame vaatama. Ümbermõõt on 3 meetrit. Ja vaat nüüd see küsimärgiga tähistatud osa siin. Hakkan vaatama, kui pikk see saab olla siis. Ma tähistan selle ajutiselt mingisuguse Y-iga, aga see niimoodi loomulikult ei jää seal. Nii et las ta olla siin Y. Ja nüüd vaatame. 3 meetrist ma panen kirja siis. Y on. No kuna siin teisel pool on ka Y, ja? Eks ole. Siis järelikult tuleb 3 meetrist ära võtta 3X-i. On niimoodi, jah? Ja saadud tulemus jagada 2-ga. Ehk siis see Y on siis 3 lahutada 3X-i jagatud 2-ga. Aga 3 jagatud 2-ga on 1,5. Ja siit tuleb siis 1,5X-i. Nii. Aha. Ja nüüd võime seal Y-ki siit rahulikult ära koristada. Mida ma ka... Teen siin niimoodi, näete, koristan selle Y siit ära nüüd ja kirjutan siia siis 1,5 lahutada 1,5X-i. Nii, nüüd on mul siis kogu see lugu olemas juba nüüd, näete, mul on kõik küljed X-i kaudu avaldatud ja ma saan selle pindala funktsioon ilusasti kirja panna. Kõigepealt. Alumise osa pindala ja ülemise osa pindala. Noh, need tuleb ilmselt kokku liita. Nii et pindala siis näete. No ristkülliku pindala, alus korda kõrgus, jah. See tuleb siis x korda 1,5 lahutada 1,5x-i. Liidame juurde selle võrdkülgse kolmnurga pindala. Nüüd kasutan siin võrdkülgse kolmnurga pindala valemit. Ehk siis x-i ruut korda ruut juur 3 ja jagatud 4-ga. Ja näete, mõningate valemite peast teadmine on meil kasulik. Me ei pea hakkama sinna midagi väga pikalt välja mõtlema, nii et võrdkülgse kolmnurga pindala valemit siiski peast võiks teada. See on nüüd see pindala siis siin. Funktsioon, jah. Teeme selle natukene veel lihtsamaks, ehk ma teen sulud lahti, et mul oleks lihtsam võtta tuletist. Sest ma otsin selle funktsiooni maksimumi. 1,5x-i. Lahutada 1,5x-i ruutu. Ja liita 1/4 korda ruutjuur 3 ja korda x-i ruut. Noh, võt selline on see pindala funktsioon nüüd. Mitte just kõige ilusama kujuga, aga elame selle kuidagi üle. Võtame sellest pindala funktsioonist tuletis, et saaks teada siis selle X-i väärtuse. Ja? No vaatame, mis tuleb siis. Võtame tuletise.
1,5 x-i tuletis on 1,5. Lahutada 3 x-i. Liita, no siin saab nalja nüüd, ja? Nüüd tuleb siis 2 neljandikku, ehk 1 kahendik või 0,5. 0,5 korda ruutjuur 3 ja siit tuleb ka x, eks ole, ja? On nii, nii et vaatame nüüd hästi olega üle. Poolteist x-i tuletis on poolteist. Siit poolteist x-i ruutu tuletis on 3 x-i. Ja siit kui võtame tuletise, siis esimene osa on ju konstant, kõik x-i ruutu tuletis on 2 x-i. 2 neljandik on 1 kahendik, ehk 0,5. 0,5 ruutjuur 3 x-i. Sobib kõik, jah? Tuletis olemas. Ja nüüd siis, ega pole midagi muud teha, kui teen selle pildi jälle natukene väiksemaks vahepeal ja vaata, mis saab. Paneme tuletise nulliga võrduma. Nii. 0,5 ruutjuur 3 x-i. Kirjutan selle liikme esimeseks miinus 3 x-i. Liita 1,5 on 0. See on küll tegelikult tarbetu ümber kirjutamine, aga olgu peale. Paneme tuletise nulliga võrduma. 1,5 viime teisele poole. Tuleb siis 0,5 ruutjuur 3 x-i, lahutada 3 x-i, on miinus 1,5. Ja nüüd siis jälle väike paus ja leidke siis selle võrrandi lahend. Üks ainuke lahend tuleb, siin on tegemist ju lineaarvõrrandi. No ja kes siin ära lahendas, siis sai teada, et see x-i täpne väärtus. See on nüüd päris kole muidugi. See on siis ruutjuur 3 liita 6 jagatud 11. Ja see on siis meetrites. Ja? No selge on see, et seda me niimoodi jätta. Ja muidugi täpne vastus. Aga kui me ikkagi tahaksime reaalselt teha, siis me võtaksime, no siin arvutaks selle välja, nii et saame siis ligi kaudu 0,7 meetrit. Nii et ta tuleb siis 0,703. 0,703, jah? See niimoodi, aga neid kohti me kirjutama ei hakka. Meetrit. Nii et järelikult siis vastus, mis see lõppu tuleb. Et küsimus on, näete, kui pikk peab olema ristküli kolus, see akna, vot see mõõde siin on siis ruutjuur 3 liita 6 jagatud 11 meetrit, ehk siis ligi kaudu 0,7 meetrit. Nii et võt, sellise mõõdu korral, noh, me võime nüüd akna kõrguse välja arvutada selle ristküliku kujulise osa kõrguse, ja kui me selle võtame, laseme kalkulaatorist läbi, vaatame 1,5 lahutada 1,5 korda 0,7. See tuleb 0,45, see tuleb siis 45 sentimeetrit on kõrgus, nii et praegu on mõõdud selle pildi peal nagu tagurpidi. Ja pilt on nagu vale pidi, aga see ei oma mingit tähtsust, see pilt on ainult illustratsioon. Nii, no vot selline imeliku kujuga aken see siis on, eks ole, see on paras selline sealaud aken, aga vahet ei ole. Meie jaoks oli tähtis see, et me saime aru, et meil on ümbermõõt olemas. Me arvutasime välja just nimelt selle akna kõrguse. No, avaldasime, mitte ei arvutanud, jah. Avaldasime siis siin selle antud ümbermõõdu kaudu ja tekitasime siis selle pindala funktsiooni. Nii et tegelikult võtme koht on selles ülesandes selle funktsiooni SX moodustamine. No, kui see on juba ära tehtud, siis leiame ekstreemum kohad ja nüüd muidugi keegi küsib, aga me pole määranud liiki. Ja selle me jätsime siin vahele, nii et selle liigi määramise teeb igaüks ära ise, et saab aru, et siin tõesti on maksimum, eks ole, et ei ole mitte miinimum. Nii, aga selle võib igaks ise ära teha. Ja nüüd võtame siis järgmise ülesande. Nii, loeme teksti läbi. Kaaneta silinder, ja see on siis selline üks tops lihtsalt. Nii et kui ma nüüd teen ruumilise
pildi noh nii hästi nagu on ka piisavalt loperkonnad topste tuleb. Vaat nii, selline ime topst on, noh, sanka, teeme sanga ka, jah. Nii, olgu peale. Võimalikult vähe materjali sanga jätame kõrvale. Nõu ruumala on siis 1 kuupdetsimeeter ehk 1 liiter. Ja nüüd küsimus, et missugused pead olema siis mõõdud, et võimalikult vähe kuluks materjali. Nii, aga see tähendab pindala. Ja meil on siis tegemist sellise asjaga, et selle anuma täispindala on siis 1 põhi, eks ole, ta on ilma kaaneta, nii et mitte 2 põhja. Ja pluss külgpind. No ilmselt meil on tegemist 2 kahe parameetriga, üks on see põhjaraadius siin. Ja teine on siis selle anuma kõrgus. Aha, vot niivisi. Ja ruumala on antud. Aga ruumala on ju põhja pindala korda kõrgus, ehk siis PR root korda H ja see võrdub praegusel juhul 1-ga. See on 1 kuupdetsimeeter. Ja vaadake, see võrdus annab meile võimaluse siit H avaldamiseks, nii et ma siit saan avaldada H tegelikult kohe. H on siis 1 jagatud PR rooduga. No kui keegi küsib, et miks ma H avaldasin, aga mitte R-i, siis no, ma annan ju võimaluse teile R-i avaldamiseks, et kes teid keelab, eks ole. Aga ma kirjutan siia juurde, kohe näete, et see H on sama, mis siis 1 jagatud PR-ruuduga. Nii, aga paneme siis pindala kirja, selle anuma täispindala, no arvestame tõesti, et tal teist põhja ei ole, ta on ilma kaaneta. Siis me saame, et see täispindala on, no ja see pindala hakkab sõltuma nüüd R-ist, eks ole, on ju nii. Nii et funktsioon R-ist. Põhjapindala PR root. Ja tuletame meelde silindri külgpindala. Ma korraks kirjutan selle SK siia, et see on siis põhja ümbermõõt 2 PR-i korda H, ja? Nii. Paneme kirja. 2 PR-i on põhja ümbermõõt korda H. Aga H on meil 1 jagatud PR ruuduga. Vaat selline vägev lugu on siin. Nüüd saab natuke lihtsamaks teha. PR ruut plus, no 2 jääb alles, pi taandub ära, on ju nii. Nii et piis saame siit lahti, pi taandub ära peast kohe, R taandub ära siit, aga R jääb siia murrujon alla ikkagi. Ja päris ära ei taandu, aga no natuke taandus. See on nüüd siis see täispindala funktsioon. Sõltub ainult R-ist nüüd. Ja me otsime mida? Otsime, näete, kuluks kõige võimalikult vähe materjal. Järjelikult me otsime selle funktsiooni miinimum. Nii. Et see funktsioon saavutaks oma minimaalse väärtuse ja otsime selle funktsiooni miinimum koha kõigepealt üles. Aga selleks me võtame siit tuletise. Ja? No nüüd natuke läheb asi keerulisemaks, sellepärast, et vaadake, siin on üks vastik lugu nüüd selle tuletisega, et meil on üks murd siin. Ja? Aga elame selle murru üle rahulikult. Võtame siis tuletise. No, PR ruudus tuletis on 2 PR-i. Ja 1 jagatud R-i tuletis on miinus 1 jagatud R-i ruuduga ehk 2 jagatud R-i ruuduga. Nii, selline on selle funktsiooni tuletis. Paneme selle tuletise nüüd 0-ga võrduma. Nii et siis saame 2 PR-i. Miinus 2 jagatud R-i ruuduga ja võrdub 0-ga. No me võime olla päris kindlad selles, et see R 0 ei saa olla. No sellisel juhul lihtsalt seda topsikut meil ei ole, eks ole, aga kui R on 0, siis tema ruumala on 0 ja ruumala ei saa mitte kuidagi olla 1 kuupdetsimeeter. Nii et siin emotsiooni vabalt korrutame selle võrduse mõlemad pooled
R-i ruutuga. Eeldudes loomulikult, et R ei ole võrdne nulliga. No see on ka tuime eeldus siin. Ja mis siis tuleb? Tuleb 2 pi R-i kuupi. Ja? Nii et 2 pi R-i kuupi. R-i ruut taandub ära. Selle asja korrutamise mõte oligi see. Nii. Võrdub nulliga. Ja? Nüüd saab loomulikult mõlemad pooled jagada kahega. Nii et tuleb pi R kuup. Lahutada 1 võrdub nulliga ja siit ühe viin teisele poole. Ja siis ma saan sellise asja, et R-i kuup on siis 1 jagatud piiga, millest järeldub loomulikult, et R on siis kuup juur. 1 jagatud piiga. Ja? Nii et R on mul olemas nüüd. Vaat nüüd on siis väike näppu harjutus, palun avaldage nüüd siit siis H igaüks ise. No see võtab aega minut kaks, mitte rohkem. No ja kes selle kõrguse nüüd siis välja arvutas, ja? Sai sellise võibolla enda jaoks siis natukene üllatava tulemuse, et see R ja H on oma vahel võrdsed. Nii et see anuma kõrgus on siis täpselt sama suur kui põhjaraadius. Ehk siis seal anuma kõrgus on samuti kuupjuur 1 jagatud piiga. No ja siin jällegi näete, me ütlesime tuletiseks ole, aga me nüüd panime tuletise nulliga võrduma, aga me ei vaadanud, et mis liiki koht on, nii et selle nüüd teeb igaks siis ära jälle. Et pidaksi väga keerulist ei ole, eks ole, noh, ma siin näitan algus ette ka. Et näete, paneme siis, teeme siin telje, nüüd loomulikult arvestame, et meil ei ole mitte x telg, vaid on r telg. Ja tuleti see null koht on siis see kuup juur 1 jagatud piiga, eks ole. Nii et 1 jagatud piiga kirjutan siia niimoodi. Ja kui me anname nüüd R-ile suvalise väärtuse. Võtame miljon. Ja? No miljoni korral ilmselt on tuletis positiivne. Nii et joon tuleb siis seda pidi siit, näete. Kahanemine läheb üle kasvamiseks. Aga kui kahanemine läheb üle kasvamiseks, siis järelikult siin on miinimum koht. Nii et siis R miinimum ja? On siis see kuup juur. 1 jagatud piiga. No seda ekstreemumi liiki või ekstreemum koha liiki oli meil vaja lihtsalt selleks, et me teame, et tõepoolest, et meil on tegemist siis miinimumiga. Nii et näete, R on siis selline kuup juur, 1 jagatud piiga, H on sama suur ja nende mõõtude korral siis. Ja nüüd kui keegi tahab välja arvutada, palju see ligikaudu siis on, eks ole. No me ei hakka ju inimkeeles rääkima, et meil on mingi topsik, mille kõrgus on siis 1 jagatud piiga, siis detsimeetrite, mida iganes. Ja? Nii et see tuleb siis teil arvutate ära siit, võtate kalkulaatori appi, saate tulemuseks ligikaudu 0,68. Eks ole? Ja ühikuks on siis detsimeeter. No ja siin samamoodi. Nii et ja vastus. Vastus lõpp. Nii et näete juba mitmes ülesanne, kus me tegelikult teeme ühte sama asja. Kõigepealt loeme teksti läbi, vaatame, millega meil tegemist on. Üritame siit leida nüüd need seosed, eks ole. Ja moodustame siis selle funktsiooni. No, peab aru saama ka, et kui valmistamiseks kulub kõige vähem materjali, et siis ilmselt on meil tegemist ikkagi selle pindala funktsiooniga, eks ole, näete siin. Ja me otsime selle pindala funktsiooni miinimumi. Kuigi me seda välja ei arvuta, seda miinimumi konkreetselt, sellepärast, et meil see püsiti mõõtmeid. Ja me anname siis vastuseks selle põhjaraadiuse ja kõrguse. Et nende mõõtude korral kulub kõige vähem materjali ja kui nüüd oleks küsimus, et kui palju siis materjali kulub. No siis tuleks võtta teil panna see R ja H siia
pindala valemisse ja arvutaks rõõmsalt välja, saaks siis teada, palju siis mingit materjali selle junni tegemiseks siis kulub. Nii, vot selline oli see ülesanne. Nüüd vaatame järgmist. Vot see on nüüd riigieksam ülesanne. Ja see on siis selle leiates, et eksami vihikust. No selle esimese ülesande me jõuame ära vaadata, ma kohe näitan teile, siit tuleb teine ülesanne veel. Nii, no teine ülesanne selline. Et kumb tendest nüüd keerulisem on, noh, mina ei oska nüüd öelda, siin mõlevad on sellised mitte väga keerulised. Aga vaatame. Mingisugune postipakkide süsteem muutub, ma ei tea, kes seda muutis, aga olgu peale. Pakk peab olema risttahuka kujuline, nii et kile kottis mingit nutsakat saata ei tohi. No hea küll, olgu peale. Teeme siis, ma teen sellise vaba käe joonise. Nii, noh, natuke kõver tuleb, aga see on sellest Omniva pakki automaatist tulnud pakk, mis on kannatada saanud. Nii et selline ta välja näeb siis. No vähemalt ühes tükis on, ei ole päris poruks. Nii, ristauku kujuline. No eksamil teete joon lauaga rohkem aega. Pikkus ja laius suhtuvad nagu kaks ühel. Aha. Ma panen siis, et see mõõt on siin kaks x ja see mõõt on x. Võib ka vastupidi panna. Eks ole? Kui ma seda pakki pööran 90 graadi, siis ju saate aru, et ma lihtsalt pikkuse laiuse muudan ära ja kumb on suurem ja kumb väiksem, see pole tähtis. Aga oluline on see, et üks külg on 2x ja teine on x. Pikkuse laius ja kõrguse summa peab olema 60 cm. Aha, kõrgus. No kuulge, siis on kõrgus ju 60 lahutada 3x. Sest ma pikkuse ja laiuse, kui ma kokku liidan, ma saan ju 3x. Jah? Tore. Nii ta on. Nii, ja küsimus on, et kui suur peab olema siis postipaki kõrgus, et ruumala oleks siis maksimaal. Midagi nagu natukene juba sellise eelmise ülesande sarnas. Siin üks esimene ülesande meil oli ristauku kujuline karp, eks ole. Noh, meil on nüüd selline värk siin. Ruumala. Nii et ruumala, näete, sõltub x-ist. Aga ristauku ruumala on põhjapindala korda kõrgus. Nii et 2x korda x korda 60 lahutada 3x. Aha. Ehk. No teeme sulud lahti. 2x ruudus kordame 60, tuleb 120x ruudus. Ja? On nii. Ja lahutada. Siit tuleb 6x kuubis. See on nüüd ruumala funktsioon. Võtame sellest ruumala funktsioonist nüüd tuletise, siis saame selle ruumala funktsiooni, selle funktsiooni siis ekstreemum kohad teada. Nii et võtame tuletise, tuleb 240x ja lahutada 18 x ruutu, jah, on nii. Paneme selle tuletise nulliga võrduma. 240 x lahutada 18 x ruutu on 0. Noh, siin saab midagi jagada. Aga me võtame siit tuimalt praegu lihtsalt x sulgud ette ja panen 240 x. Ja mis x? X juba läks ära, jah? Enam ei ole. 240 ja lahutada 18 x. Ja see võrdub nulliga, millel üks lahendus see enda on teeb. Nii, 0. X1 on 0. No see on kena pakk, mille pikkus, laius ja... pikkus ja laius on 0 ja kõrgus on 60, jah? No nii, see ilmselt pole võimalik, jah? Nüüd 240 lahutada 18 x võrdub nulliga. No siit saame x kätte. Nii et võtate nüüd oma
kiveermasiini appi ja arvutate välja, vaatate palju tuleb ja see tuleb siis 13 tervet ja 1 kolmandik. Nii, 13 tervet ja 1 kolmandik on see x-i väärtus. No nüüd määrame ära selle ekstreemum koha liigi ka siis. Nii, tegin jälle natuke väiksemaks, muidu mahu ära mul siin kuidagi värk. Märgime need kaks saadud ekstreemum kohta. 0 ja 13 1 kolmandik. Ja. Vaatame, tuletisfunktsioon näete on siin. See on ruutfunktsioon ja ruutliik mees on negatiivne arv, järelikult see parabola avaneb allapoole. Nii et niimoodi ta siit tuleb. No, ma läbi arvu joon tegema. Siin on kasvamine ja siin on kahanemine ja siin on kahanemine. Me hakkame rääkima määramispiirkonnas praegu. Et x nii kui nii negatiivne olla ei saa ja 0 ka mitte. Aga see on oma etooper. Kahanemine läheb üle kasvamiseks. Vaadake, kui funktsioon kahaneb, läheb üle kasvamiseks, siis on miinimum koht. See mida huvitab. Meil oli jutt sellest, et ruumvala peab olema suurim. Kohal 13, 1 kolmandik. Kasvamine läheb üle kahanemiseks. Näete, funktsioon kasvab ja läheb üle kahanemiseks. Maksimum koht on 13, 1 kolmandik. Nii, ja nüüd on jutt siis kõrgusest. Jah, nii et me saame panna siia kirja, et siis x maksimum tõesti on 13 tervet ja 1 kolmandik. Ja põhjendus sulgudesse, kuna kasvamine läheb üle kahanemiseks. Küsiti kõrgust. Võtame 13 1 kolmandiku ja paneme siia. Ja saame selle pakki kõrguse. Tuleb 60 ära lahutada. 3 korda 13 tervet ja 1 kolmandik. Ehk siit tuleb siis 40 kolmandikku ja see tuleb siis 20. Ja, noh, loomulikult siia paneme siis sulgudesse ka sentimeeter. Vaat nii. Nii et saime siis selle postipaki kõrguse kätte ja loomulikult fikseerite selle asja nüüd ära ilusasti. Vastus selle õnnetu. Kokku mulje natukene kokku pressitud, mis siin on, jah. No paneme omniga, jah. Vaat nii, siis on asi korras. Nii, see teki küsimus. Nii, omniva postipaki siis kõrgus on 20 sentimeetrit. Siis on kõik nõuded täidetud ja selle kasti ruumala on siis võimalikult suur. Nii, ja nüüd siis on jäänud veel üks ülesanne. Aga selle ühe ülesandega vaadake, nüüd on lugu niimoodi, et ma jätan selle teile endal tegemiseks. Aga natuke näitan ka muidugi. Näete, ristkülik ja ruut. Ruudu külg moodustab 2 kolmandikku ristküliku pikemast küljest. No te saate aru, et vaadake, kuna on öeldud, x on suurem kui y, siis ristküliku pikem külg on see. Järelikult siin on. Y, siin on 2 kolmandikku x, siin on ka 2 kolmandikku x, kuna ruut, ja? Ja siin ka 2 kolmandikku x. Ja see viimane jupp siit, loomulikult, no kuna kokku on ju x kõik, eks ole, siis järelikult see viimane jupp on 1 kolmandik x. Vot nii. Ja nüüd on öeldud, ümbermõõt on 88 sentimeetrit. Ümbermõõt on kõikide külgede pikkuste summa. Hakkame liikuma näiteks siit ja liigume üles ja teeme siin terve ringi peale. Nii, x plus y plus 2 kolmandikku x. Aga vaadake neid lõike täpselt 3 tükki, nii et korrutan siin kolmega. Liidan juurde 1 kolmandiku x ja liidan juurde veel y. Ja see on kokku 88.
No ma loodan, et selle võrduse koostamine ei olnud üle mõistuse keeruline. Nii, nüüd, kuna tahetakse kätte saada suurimat pindala, siis on muidugi sellest võrdusest, mis siin on, nüüd on seos x ja y vahel. Avaldame näiteks y. Nii et järgmine samm on avaldada y. X kaudu. Siis jääb alles ainult x, siis see y. Noh, siis y avaldamisid x kaudu. Ja nüüd pinnatükk S1 ja pinnatükk S2. Nii, S1, no ka ristkülliku pindala, tuleb ju x korda, siis see y ja mis see y tuleb sealt, seda arvutati see välja. Nii, et see on see x korda y, jah. Ja S2, no see on veel lihtsam, ruut. Ruudu pindala, pikkus korda laius, seal tuleb 2 kolmandiku x korda veel 2 kolmandiku x, jah. See konti ei murra, see annab meile 4 üheksandiku x ruutu. Ja kogu, nüüd selle kogu värgi kokku liidame, siis saamegi pindala. S1 ja S2 kokku liita. Ja otsime selle funktsiooni maksimumi. Kuna küsitakse suurimat võimalikku pindala, siis me leiame kõigepealt selle x maksimum koha, eks leiame. Ja siis arvutame välja selle kujundi suurima pindala, mis te saate. Ma seda vastust te saate eksamivihikus kontrollida, te otsite selle ülesande üles ja vaatate seda vastust peal, kas see tuleb täpselt selline, nagu on siis teil, ja? Või vastupidi, et kas raamatu vastus ühtib siis teie vastusega või on midagi teistmoodi. Kui on midagi teistmoodi, siis tuleb üles otsida, kus on viga. Sest et eksami raamatus on selle üles on õige vastus antud. Vot nii. Ja sellega ma selle teema praegu nagu lõpetaks ja rohkem siin midagi eriti ei kommenteeriks. Nii et kuni siis järgmise korrani.